Tere! Ma mõtlesin, et ma vahepeal näitan, mida ma professionaalses karjääris teen. Mulle mitte teeselda, et ma olen professionaalne näitleja. Siin on Kristjan Lüüs. Ma sain see 15 kilometrit rattaga ja mul ei ole veel küll olnud. Siis jõutubki kaks YouTuberi kokku. Siis siin on Jaanika Tammaru, kes on vist jäänud kurnatuses magava Liina Neinberg teeb voodit. Rauno Polm on just jõudis. Ma olen esimene YouTube video. Ma olen jõudnud. Ja siin on Karl Edgar Tammi. Siin on tõenud. Et kes veel ei tea, siis ma teen sellest suvetükki, ma teadab, et musta kõsti kui Mauli. Ja me teeme seda Põlva Maantee muuseumis. Ja siis ma mõtlesin, et ma võib-olla on hea mõte näidata teile natukene sellist teatritelgitagust elu, mis on tegelikult ei ole mingi magic, vaid see on lihtsalt inimesed on sead elavad koos. Ma nagu veits tegelikult valetasin seda, et kui ma ütlesin seda, et etendus toimub Maantee muuseumis, siis tegelikult see toimub Maantee muuseumist natukene eemal, kuhu on vaja minna läbi ühe matka, mis on hinna sees, ma ei tea, kas ma tohin nii öelda, hinna sees. Ja tegelikult see tähendab seda, et siin on tegelikult üsna lühike tee, aga matk on mingi pikem, aga seda te näete kõik, kui te tulete vaatama. Aga noh, suvel panemegi inimesed nagu kõndima, see on tore. Kristjan, kui me teeme suvetükki nagu, siis mis on sinu arust nagu see esi, mis on nagu, ma ei taha öelda nagu halb või nagu selline asja, mis nagu ei ole nagu nii fun või nagu kui suvel teha teatrit. Või kas on nagu kõik on nagu väljakutsel või kuidas see nagu on sinu arust? Et mis on negatiivsed asjad suve tükiga või? Jaa, noh. See, et sa pead näppu otsas magama. Näppu, see. Ma kodus jumala hea madras, ma pean see kõrdi näppu otsas magama. Meil on lavastus peaks hakkama sellega, et publik matkab läbi mingisuguse matkarajan. Teeme ainult matka nagu selle lõpuosa ise praegu läbi nagu lavastusprotsessi alguse nimel, imselt siis. Ma ei tea, ma ei oska seda põhjendada ise. Et sukkene huvitav. See on tegelikult nagu ideena, nagu lahe, et me paneme nagu inimesed liikuma, aga ma mõneti nagu tunnen seda, et ma ei tea, mõni võibolla ehmatab ära, kui öeldakse, et nii, nüüd me teeme matka ja siis te vaatate alles tükkina. Meil oli see, et enne kui ma alustasin, et siis lavaste ütles, et tehke kõik puugi süstid ära. Ja arvake ära, kes ei teinud puugi süsti. Et selles mõttes, kui tuleb uudis, et musta kasti Maugli on ära jäänud näitleja haigestumise tõttu, siis that's probably me. See mul on ensefaliit ja borrelioos ja vaimselt on ainus inimene, kes võib saada marutaudi iga puugikest. Ja nagu ta aru saad, on seda rohelust juba palju praegu, eks ju? Meie esimene lugemine möödus laval. Esimest korda põhimõtteliselt tegime korralikult nagu tekstiga. Üritasime asetseda kuskil. Nüüd on õhtune proov, on lihtsalt laua taga loeme teksti. See on kõige raskem hetk minu jaoks ongi, kui on... See on mu tekstiraamat, ma kasutan e-lugerit selle jaoks. Kõige raskem asi lavastusprotsessis on minu jaoks lugeda teksti kogu aeg, eks ole, noh, lugemisproovid ja siis minna lavale esimest korda, et nagu hakata nii-öelda liikuma laval. See on kõige keerulisem minu jaoks isiklikult. Ja nüüd õhtune proovan jälle lugemine, kus me siis teeme nagu tekstianalyüsi, vaatame, kas loogika on olemas, kas karakterid, liinid jooksevad normaalselt. See on kõik nagu selle jaoks mõelnud, in case you didn't know. Tekstianalyüs peab olema hästi täpne, et kõik näitlejad saaksid üheselt aru, mida nad teevad, mis nende tahtmised on ja selle jaoks ongi vaja lugeda. Ja siis loeme ära ja siis ma tõmban nahku ja lähen koju. Ma kui saada terviseid, siis etaf seal lõpus, eks ju, Maugli, head jahti, Maugli saab sõna. Chili. Et siis samamoodi, et need ahvid tegelikult peaksid tulema tagasi, et see jääks nagu sinna, et need ahvid peaksid minema nagu mitte kogu aeg selle stseeni aeg, aga lõpus tulema kõik ahvid peaksid uuesti jooksma üle selle matkasside. Selle pealt
tahad öelda juba selle ette ära ettekandetel või siis sa hakkad nagu keerutama, keerutama, kuni sul tuleb idee ja siis sõtad selle välja. Aga mulle tundub, et oluline on, et, et see hirm on oluline siin, et mis tas karta. No kui ma keerutaksin, kas siis on justkui see, et, et, või, et lihtsalt justkui nagu, kas on siis ka justkui selle pealt, et lihtsalt šerikaanil nagu vastu olla või, või keelad toetada? Ma arvan nagu, et sa tahad, et esiteks see, et see on inimene, ta pakub sulle huvi. Vähemalt. Aga nii. Teine asi on, no, et see on nagu mitu asja, et sa pead ise välja, mis on olulisem. Kas nagu sellepärast, et Mauglit tahta, kas sellepärast, et teda Sherekani eest ära saata või sellepärast, et ta keelab nagu aidata. Vähemalt kaks karja liiget, kes pole kutsika ema või isa, peavad tema elu eest kostma. Kui ei, siis pole ta karja liige. Ja mis Sherekaan temaga peale hakkab, ei puutu meisse. Kas, kas on keegi, kes räägib selle kutsika kaitseks? Mina siin mõtlen, et see inimese kutsikas. Nii, esimene päev on tehtud põhimõtteliselt. Mul on mingi täiesti haige kuradi herkat. See, esimene päev oli täpselt nii rabe, kui ma arvasin. Tegelikult, noh, tavaliselt ongi suks, et esimesed päevad ongi rabedad. Tegelikult me oleme teinud kokkuvõttes kaks nädalat juba proovi. Me tegime suksed kiire tsükli, kus kohas me tegime mingisugust loomade liikumist ja sellist asja. Issand, rohkem kui kuu aega tagasi vist. Ja siis nüüd nädal enne seda, kui me Põlvasse tulime, tegime tegelikult Tartus ka proovi, kus no, ainult lugemisproovi siis. Et nüüd on nagu täitsa koha peal, lava peal üsna rabe, aga peabki olema. Ja nagu huvitav on, selle, no, see on selles mõttes ei veel eriti huvitav, et tegelikult me teeme nagu lastele tükki. Et see on nagu lastele lavastus. Et siis mul on nagu teatud mingisugused... reservatsioonid tekinud ikkagi sellega, et mis on lastele see tükk. Aga ma ei tea, kuidagi on selline tunne, et hästi vist läheb. Ja noh, teises küljest ma usaldan lavastajalt ka, Birgit Lampert, ma usaldan teda väga, et olen skeptiline. Ma olen alati skeptiline, enne igat asja, enne igat tükki, mis ma teen, ma olen skeptiline. Aga siis lõppkokkuvõttes on ikkagi lõhan kahte kätt kokku ütlema, et kuule, juba hea oli. Et ma ei tea, ma arvan, et kõik on nagu... aja kuradi küsimus, et millal ma hakkan nägema seda, et kurat, see täitsa nagu töötab. Homme mind proovis ei ole, sellepärast, et ma lähen oma abikaasa lõpetamisele magistrikraad. Et ma jätan nüüd ühe proovipäeva vahele, aga ma ei tea, see on next time. Ah! Tšau!